Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nyob saum tshooj cua thiab nyob rau tom vaj tom tsev nrog rau tsoom me phooj ywg txhua txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv tuaj li rov qab tau los ntsib nej nyob rau hnub tim 30 lub 9 hli 2020 no. Hnub no yog hnub uas thib peb ntawm txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau teb chaws Armenia thiab Azerbaijan. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab los tham dua txog hnub thib peb txoj kev sib ntaus sib tua nyob ntawm ob lub teb chaws no yeej tsis tau tso tseg. Yog li ntawd kuv yuav coj los peb sawv daws los mus saib saib ob lub teb chaws ntawm no tau sib ntaus sib tua tau muaj peb hnub peb hmo no ho muaj kev puas ntsoog npaum li cas lawm. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus uas nyob saum tshooj huab cua thiab nrog rau kuv tej phooj ywg txhua txhua tus, tsoom phooj ywg txhua txhua tus nej sawv daws nrog kuv soj ntsuam noog saib txoj kev puas ntsoog ntawm ob lub teb chaws no muaj ntau npaum li cas lawm. Raws li xov xwm tau tshaj tawm nyob rau hauv ABC, nyob rau koom haum ABC ntawd tau tshaj tawm tuaj hais tias txoj kev sib ntaus sib tua ntawm ob lub teb chaws xws li Armenia thiab Azerbaijan no tau sib ntaus tau peb hnub peb hmo no yeej tsis tau tso tseg li. Tab txawm hais tias UN lossis oo kas xab phaj xab tau mus cheem los yeej tsis tau tso tseg. Ho nyob tab txawm hais tias teb chaws Lav Xias kws yog uas tus lub teb chaws uas loj thiab lub teb chaws uas tau txhawb nqa ntawm Armenia tau mus cheem kom tso tseg no los ob lub teb chaws yeej tsis tau tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau lub sij hawm tam sim no. Raws li xov xwm tau hais paub nyob rau hnub no hais tias ob lub teb chaws tau sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo no muaj kev puas ntsoog ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Tam sim no lub teb chaws Armenia lossis tus khuv xov nyob hauv lub teb chaws Armenia, kab xoos kas pab thej ntawm Armenia tau los tshaj tawm lus hais tias nyob rau lub teb chaws Armenia ntawd tau muaj kev puas ntsoog ntau tsav ntau yam xws li tam sim no uas lub teb chaws Armenia ntawd lub dav hlau uas ua rog xws li Su-25 tau poob, yog vim ntawd hais tias tam sim no teb chaws Tub Lab Kij lub dav hlau F-16 no tau tuaj tua lub Su-25 no tau poob lawm. Mas raws li xov xwm tau hais no hais tias teb chaws Tub Lab Kij siv cov nyoob hoom no tuaj uas zov caij nyoog pab lub teb chaws Azerbaijan no tua teb chaws Armenia. Yog li ntawd tseem hais paub hais ntxiv hais tias Tub Lab Kij xuas lub F-16 no xam maj ya hla dhau ciam teb av ntawd los mus rau caum kilomev. Yog li ntawd teb chaws Armenia tus khuv xov tau tshaj tawm paub ntxiv hais tias txoj kev sib ntaus sib tua ntawm lub teb chaws Armenia thiab Azerbaijan ntawd tau sib ntaus sib tua los tau peb hnub peb hmo no mas raws li xov xwm tau tshaj tawm thiab soj ntsuam xyuas mas tsis yog hais tias Armenia tua nrog Azerbaijan xwb, tiam sis tus thav nraub qaum ntawm teb chaws Azerbaijan ntawd kws yog li Tub Lab Kis ntawd kuj tau tuaj pab siv cov dav hlau uas yog cov nyoob hoom F-16 no uas Azerbaijan nws yeej tsis muaj li, tiam sis Tub Lab Kis tau siv cov F-16 no tuaj uas zov caij nyoog pab lub teb chaws Azerbaijan ntawd thiab zov rawv ntawm ciam teb av ntawd pab Azerbaijan tua teb chaws Armenia. Raws li xov xwm tau hais paub hais tias tam sim no Tub Lab Kis yog tus txhav nraub qaum ntawm Azerbaijan ntawd zov rawv caij nyoog thiab nrog nraim Azerbaijan pab tua Armenia. Yog hais tias tsis muaj lub teb chaws Tub Lab Kis cov uas nyoob hoom lossis cov F-16 lossis siv cov drone no coj los mus tua cov dav hlau lossis tua cov tsheb tham ntawm lub teb chaws Armenia no mas teb chaws Armenia yuav tsis puas ntsoog npaum li no. Txoj kev sib ntaus sib tua peb hnub peb hmo no ua rau tau Armenia cov neeg tau tag nrho txoj sia tag nrho yog 87 leej, ho cov raug mob yog 120 leej, ho tau kev muaj kev puas ntsoog tag nrho yog ntawm cov tsheb luag tham yog muaj ntau kawg nkaus li thiab. Tsis tau qhia tus lej tias npaum cas leej, tiam sis kuj txhais tau hais tias lawv cov tsheb luag tham no kuj ntau ib yam nkaus li Azerbaijan cov thiab. Xws li nyob rau ntawm lub teb chaws Azerbaijan kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias Azerbaijan cov tub rog uas tau mus sib tua zaum no tau peb hnub peb hmo no kuj tuag tag nrho yog 400 tawm leej thiab. Tsis tas li ntawd tau poob ib lub nyoob hoom uas ua rog. Dhau ntawm lub nyoob hoom ua rog ntawd kuj tau poob plaub lub nyoob hoom helicopter uas ya mus ua rog ntawd ib yam nkaus thiab. Ho cov uas tsheb luag tham ntawd tau uas puas ntsoog tag nrho yog peb lub thiab. Yog li ntawd txoj kev sib ntaus sib tua peb hnub peb hmo ntawm ob teb chaws no hnyav kawg nkaus li lawm. Suav tej khoom sib ntaus sib tua los mus rau cov tib neeg tuag raug mob coob kawg nkaus li. Xov xwm kuj tau hais tias nyob rau teb chaws Armenia yog 120 leej, ho yog nyob rau teb chaws Azerbaijan mas kuj tseem tsis tau qhia tus lej tias raug mob npaum cas leej. Tiam sis txoj kev sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo no yeej tsis muaj tus cheem tau li lawm. Txawm hais tias UN no yuav nkag mus cheem tau los lawv yeej tsis tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua. Ho txawm teb chaws Lav Xias no tau los mus cheem los lawv yeej tsis tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua. Lawv kuj sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo no. Raws li xov xwm tau hais paub tias tam sim no lawv tau sib txeeb ntawm av Nagorno-Karabakh uas hnub ib kuv twb tau qhia meej tseeb lawm hais tias thaj av lawv sib tua ntawd. Tam sim no mas thaj chaw ntawd yog thaj chaw uas lawv sib txeeb qhov av ntawd ntag thiab ua rau lawv sib tua tau peb hnub peb hmo tsis tso tseg li. Mas yog li ntawd xov xwm hnub no kuj tau tshaj tawm hais tias muaj kev puas ntsoog npaum li no tiam sis peb ho soj ntsuam mus yav tom ntej saib ho yuav muaj kev puas ntsoog npaum li cas ntxiv yav tom ntej, rau qhov ob lub teb chaws no yeej tsis tau tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua. Nkawd tau sib ntaus sib tua nruab hnub hmo ntuj yeej tsis tso tseg li, nruab hnub los yeej tua npaum li, hmo ntuj los yeej tua npaum li. Raws li cov video nej tau pom no hmo ntuj los yeej tua npaum ntawd, nruab hnub los yeej tua npaum ntawd, nruab hnub los yeej tua npaum li ntawd. Yog li ntawd peb mam los soj ntsuam rau yav tom ntej saib ob lub teb chaws no txoj kev sib ntaus sib tua ho yuav mus xaus li cas thiab ho yuav muaj kev puas ntsoog npaum li cas ntxiv, es peb mam li rov qab muab coj los tshaj tawm nej sawv daws mloog. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, hnub no kuv coj peb los saib txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau teb chaws Azerbaijan thiab Armenia ntawm uas qhov kev sib ntaus sib tua raws li kev video ntawm no. Nyob li hnub ib xov xwm kuv twb tau tshaj tawm hais tias nyob rau teb chaws Armenia ntawd hnub uas lawv tau pab kaj txoj kev sib ntaus sib tua ntawd ces tus lav thaj pas nyob ntawm lub teb chaws Armenia ntawd tau sau tag nrho cov tub hluas txwj li hnub nyoog 18 xyoo nce mus kuj tau sau tag nrho coj mus ua tub rog du lug uas tom qab uas lawv pab kaj mus sib ntaus sib tua nrog teb chaws Azerbaijan. Ho nyob rau lub teb chaws Azerbaijan los lawv kuj tau pab kaj txoj kev sib ntaus sib tua tawm tuaj ces lawv kuj xa tub rog xa uas tsheb lov tham xa nyoob hoom nyob rau ntawm lub nroog Nagorno-Karabakh ntawd, ciam teb ntawd ho Armenia los kuj tuaj nyob rau ntawm ciam teb ntawd ces nkawd kuj tau sib tua nyob rau ntawm lub nroog Nagorno-Karabakh li kuv hais ntawd. Es hais txog txoj kev sib ntaus sib tua peb hnub peb hmo ntawm ob lub teb chaws Armenia thiab Azerbaijan, kuv muab coj los rau peb sawv daws mloog li no xwb es peb ho mam soj ntsuam mus yav tom ntej saib txoj kev sib ntaus sib tua ho yuav siv pes tsawg hnub los sib ntaus sib tua ntxiv thiab yuav ntev npaum li cas thiab yuav muaj kev puas ntsoog npaum li cas. Yog tom qab xov xwm tshaj tawm lawm kuv kuj mam coj los tshaj tawm rau peb niam txiv pej xeem kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua tus uas paub thiab nrog peb mloog ua ke nyob rau saum tshooj huab cua no. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj lim zoo siab ntau kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.